Sut y gallaf dalu i'r arglwydd am ei holl heilioni tuag ataf. Dylchafaf gwpan iachawdwriaeth a galw ar enw'r arglwydd. Talaf a ddunedau i'r arglwydd ym mhresenoldeb ei holl bobl. Y mae Crist ein pasg ni wedi aberthu. Am hynny cadw'n yr wyl. Gawn ni droi at yn hemyn cyntaf, sef 638. Dewch ffyddlon rai, nesewch mewn hedd, mae yma wledd arbennig o basgedigion wedi trin a gloyw win puredig. 638. Daw ein darlleniad y bore yma o lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid o'r unfed benod ar 10, gan ddechrau yn yr ail adnod ar 15. A'r penawd yn y Beibl Cymraeg newydd yw difrio swper yr arglwydd. Ond wrth eich cyfarwyddo, dyma rhywbeth nad wyf fyny ganmol ynoch. Eich bod yn ymgynnull nid gwell, ond gwaith. Yn gyntaf, pan fyddwch yn ymgynnull fel eglwys, rwyf yn clywed bod ymraniadau yn eich plith, ac rwy'n credu bod peth gwir yn hyn. Oherwydd y mae pleidiau yn eich plith yn anghenraid, mwyn i'r rhai dilys yn eich misg ddod i'r golwg. Felly pan fyddwch yn ymgynnull, nid swper o'r arglwydd y byddwch yn ei fwyta,
Oherwydd yn y bwyta, mae pob un yn rhuthro i gymryd i swper ei hun. Ac mae eisiau bwyd ar un ac un arall yn feddw. Ond nid oes gennych dau i fwyta cyfed ynddynt? Neu ydych yn myned i'r mygu eglwys Dduw a pheru cywilydd i'r rhai sydd heb ddim? Beth a ddyweda wrthych? A wyf eich canmol? Yn hyn o beth, nid wyf yn eich canmol. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn os y bydychwyd ef gymryd bara. Ac wedi ddod ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd ar eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn, bob tro ryfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Felly, pwy bynnag fydd yn bwyta'r bara neu'n yfed cwpan yr arglwydd yn anheilwng, bydd yn eog o drosedd yn erbyn corff a gwaed yr arglwydd. Byddai di bob un i holi ei hunan, ac felly bwyta o'r bara ac yfed o'r cwpan. Oherwydd mae'r sawl sydd yn bwyta ac yn yfed, os nad yw dirnad y corff yn bwyta ac yn yfed barn arno'i hun. Dyna pam y mae llawer yn eich plith yn wan ac yn glaf, a chryn nifer wedi marw. Ond pe bai mae'n ein barn ein hunain yn iawn, ni fyddem yn dod dan farn. Ond pan fernir ni gan yr arglwydd, cael ein disgyblu ydym, rhag i ni gael ein condemnio gyda'r byd. Felly fy nghyfeillion, pan byddwch yn ymgynnull i fwyta, arhoswch am eich gilydd. Neu mae'n well gan i y cyfeithiad, croesewch eich gilydd. Os bydda rhywun eisiau bwyd, dylai fwyta gartref. Rhag eich ymgynulliad arwain i farn arnoch. Ond am y pethau eraill, caf roi trefn arnynt pan ddof atoch. A byddai'n bendith ar ein darllen a'n gwrando ar y geiriau cyfarwydd yna y bore yma. Amen. Wel, diolch yn fawr i chi am y croeso eto'r bore yma, a'r fraint o gael gwynyddu'r cymyn yn eich plith. Gawn ni droi felly yn awr at yn hael emyn. 285. 285. Tydi yw'r wir wynwedden i'r sy'n fythol ir a byw, a nina yw'r canghennau sydd dan bla ein dydd yn wyw. Yr ail emyn.
Gawn ni gydweddio. O ddiw ein tad a thad ein hanwl arglwydd Iesu Grist. Da ni'n diolch i ti eto am gyfle bore yma i goffau am farwolaeth dy fab, i ddiolch am ei ddioddefaint ar y groes. A ni'n ei mawr fuan ar ôl y Pasg fel hyn, hefyd yn gallu dathlu ei atgyfodiad. A'r bore yma fe gofiwn am Grist a fi farw, ond hefyd am Grist sydd eto'n fyw. Ac fe gofiwn am eiriau Iesu, a gyfeiriau efallai at a chlysur y cymyn. Pan ddywedodd lle mae 2 neu 3 wedi ymgynnull ynghyd yn fenw i yno rwyf yn y canol. Par i ni y bore yma o arglwydd ymdeimlo a phresenoldeb y Crist byw yma gyda ni. Mae'n fyw, meddai'r mynydd. Mae Iesu eto'n fyw. Ac wrth i ni ddathlu un o wyliau mawr y Pasg yn ddiweddar, da ni hefyd yn cofio am dreialon y ddinas, a'r wlad, a'r cyffiniau, yr oedd o yn gweithredu ynddynt. Ac yn cyflwyno eto y bore yma o arglwydd. Pobl Gaza a Palestina ac Israel a'r gwledydd cyfagos. Ac eto yng nghanol y trychinebau hyn i gyd, a'r colli bywyd o bob ochr, a'r dioddefaint, a'r newynu, a'r trafferthion di-derfyn. Da ni eto y bore yma'n codi'n llef dros gymod a heddwch a thros gyfiawnder. Fe gredwn i Iesu, fynd i'w groes, gan gynnig gwell ffordd o fyw. Bod dioddefaint yn rhan o'r hyn yr oedd yn ei gynnig, yr oedd hefyd yn cynnig gobaith a chyfle a bywyd newydd. Ac fe gredwn arglwydd 2000 o flynyddoedd yn ddiweddarach, bod yr un addewidion a'r un gobeithion yn aros, yn rhai cwbl ganolog. Nid yn unig i ni fel Cristnogion, ond i ddynol ryw yn gyfan. Nad i ni arglwydd anobeithio, nad i ni gredu nad ellir newid sefyllfaoedd dyrys ac anodd. Nad yw yn bosibl cymodi pobl sydd mor elyniaethus i'w gilydd ar hyn o bryd. A pherydd ynt allu cydweithio. Nid yn unig ei daioni ei hunain, ond yn sicr daioni y cenedlaethau a ddaw ar ei hôl. Cliw o arglwydd ein cri eto'r bore yma. Cri'r dioddefus, cri'r rhai mewn galar, a chri pob un.
sy'n ceisio heddwch a chymod yn ein byd. Nad anghofiwn y chwaith ydy o ddefaint yn yr Wcrain a Rwsia a'r cyffiniau. A mae yna eraill yn y byd lle mae pobl yn codi dwrn ac arfau yn erbyn eu cymdogion. Tywysog tangnefedd, gwrando ar ein cri. Fe gofiwn hefyd am rhai sy'n anwyl i ni a rhai sydd yn gyfarwydd i ni, rhai sydd efallai'n gyd aelodau â ni yn Eglwys Crist, rhai sy'n gymdogion i ni. A phob un sydd yn wir mewn gweiledd ac anhwylder y dyddiau hyn. Cynnal hwy o arglwydd pa le bynnag y bont, a phar bod pob meddyginiaeth posibl yn ei cyrraedd. A chofiwn hefyd am yr rhai sydd eto mewn galar o golli anwyliaid. Llanw di y bylchau yn ei bywyd. Cysegra i hatgofion am ei hanwyliaid y madawedig. A bydded iddynt dderbyn oth ddiddanwch ac oth gysur di-derfyn di. Gwrando nawr o arglwydd ein llef. Maddau ein haml ddiffygion. Wrth i ni ofyn yn awr y cyfan yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist ein harglwydd. Ar hwnna'n dysgodd pan weddio mi ddweud. Ein to. Gawn ni droi nawr at yn trydydd emyn y bore yma, 513. 513. Mae'r rhyw fyrdd o ryfedd o Iesu yn dy farwol glwy, trwy dy loes, dy gyr a thangau, cael trysorau fwy na mwy, i allceriw byth na seraff, lawn fynegu gwerth o'r iawn a roi drosom gan gyfryngwr a'r galfaria, un prynhawn. 513.
Welir y testyn yn y cofnod gan yr apostol Paul am sefydlu sacrament swper yr arglwydd. Y geiriau cyfarwydd. Hwn yw fy nghorff sydd ar eich mwyn, chwi. A dwi am bwysleisio y cymal ola y bore yma. Sydd ar eich mwyn, chwi, fi a chi, pawb ohonom. Mae'n siŵr bod chi'n gyfarwydd ar term yna sydd yn sôn am ddigwyddiadau damweiniol mewn hanes. Oni bai bod y pethau yma wedi digwydd yn ddamweiniol, efallai y bydda cwrs hanes yn gyffredinol, neu cwrs yn hanes personol ni wedi bod yn dra gwahanol. Mae'r Sais yn defnyddio'r term the accidents of history. Mae'n debyg mai Lord Chesterfield yn y 19th ganrif ddywedodd, the chapter of knowledge is very short, but the chapter of accidents is a very long one. Ac wrth sôn am chapter of accidents, dwi'n bawnd o gyfeirio at ddarn o hunangofiant gan un a fi yn brif Athro yn y brifysgol yn Aberystwyth Goronwy Rhys. Dyna deitl i gyfrol, A Chapter of Accidents. Wel, dyma sydd ganddo ni yma, dwi'n meddwl, yng Nghorinth, ac yn cael ei gyfnodi'n arbennig yn yr 11 bennod ar 10 o lythyr cyntaf Paul at yr eglwys honno. Yn ddamweiniol ynddo, yr ydyn ni wedi cael y cyfnod pwysig yma, sydd yn adrodd fel y bu Iesu, gynnull i ddisgyblion ynghyd yn yr oruwch ystafell, a sefydlu sacrament swper yr arglwydd. Oni bai bod pobl dda, a ddim mor dda, aelodau Eglwys Corinth yn ei ddydd, wedi cambahafio, mewn perthynas a'r cymyn ei hun, fydda'r cofnod yma ddim ganddo ni. The chapter of accidents. Diolch mewn un ystyr bod y saint yn yr eglwys fore. Ddim gymaint o saint a hynny. A'i bod nhw wedi cambahafio. Ddylan ni ddim cymeradwyo hynny am funud wrth gwrs. A dyma dwi'n tybied ydy'r cofnod cynhara sydd ganddo ni o digwyddiad yma yn noson cyn i Iesu gael ei frydychu. Wel, meddech chi, mae Marc ar Efengelau, wel, 2 neu 2 o'r Efengelau eraill, Mathew a Luc hefyd yn cofnodi y digwyddiad yma yn yr un math o eiria. Ond fel o'n i'n ceisio argyhoeddi'n ddisgyblion yn y coleg diwynyddol flynyddoedd yn ôl, mae Paul yn dod o flaen yr Efengelau. Bod ni'n agor y Testament Newydd yn Efengil Mathew, mae llythyrau Paul yn gynharach dybiau i na y rhan fwyaf, os nad bob un, o'r Efengelau. Dyma'r cofnod cyntaf cyn Marc o'r digwyddiad hwn. Wel, beth oedd natur y cambahafio hwn yn yr eglwys yng Nghorinth yn adeg yr apostol Paul? Wel, mae Paul yn manylu yn y bennod yma. Da chi wedi clywed y darlleniad yn gynharach yn yr oedfa.
Mae'n manylu ynglyn â'r cam weithredu yma, y cam ymlwyn yma, yn yr eglwys fore. Mae o'n sôn am ymraniadau yn ei plith. Wel, hynny ddim yn beth newydd. Mae wedi bod yn sôn am ymraniadau yn yr eglwys yng Nghorinth o'r bennod gyntaf mlaen. Pobl yn perthyn i wahanol bleidiau. A mae o gystal â dweud yn y fan yma, wel, dyna natur eich cymdeithas chi gweithio'r modd, dyna natur eich ffordd chi o marweddu. Bo chi'n hoffi hollti hyd yn oed cymdeithas yr eglwys. A chreu pleidiau gwahanol. Rhaid dweud, da ni'n perthyn i blaid Ceffas, Pedr, eraill i Apollos, i blaid oedd yn dipyn o athronydd yn ei ddydd. Eraill yn perthyn i blaid Paul, ond yw Paul ddim yn cymeradwyo hynny o gwbl. Na'r unig un blaid sydd yn cyfri medda fo yn yr eglwys wrth gwrs, ydy plaid yr arglwydd Iesu Grist. Mae rhaid i chi ymuno a bod yn fwy unol oddi mewn i'r eglwys. Mae honna yn neges sydd ganddo fo dybiau ar hyd i lythyr cyntaf at y Corinthiaid ac yn gwbl berthnasol i'r hyn sydd dan sylw yma'r bore yma. Pan fyddwch yn ymgynnull ymwneud fo, nid swper yr arglwydd y byddwch yn ei fwyta. Nawr mae rhaid ni egluro wrth gwrs beth oedd y sefyllfa yn y cyfnod yna. Roedd yna bryd bwyd yn digwydd. O flaen swper o'r arglwydd, y sacrament, fel da ni'n ei adnabod o heddiw. Roedd nhw'n cyfarfod, wrth gwrs, nid mewn capeli ac eglwysu, doedd yr rheini ddim yn bod yn y cyfnod cynnar yma'n hanes yr eglwys. Ond yn hau ei gilydd. Do'n i ddim a fio chi, mae'n siŵr bod rhai o'ch chi wedi bod, fel fi, yn gweld clodfeidd lle roedden nhw yn yr hen amser a thai arbennig cyfnod Rhufeiniaid, ynde. Tai lle roedd pobl yn gallu ymgynnull. Tai pobl mwy cyfoethog. Hyd at efallai 10 ar 20 o bobl yn cyfarfod. A dybiau mae tai felly sydd dan sylw gan yr apostol yng Nghorinth. Pobl mwy breintiedig yr eglwys yn gallu gwahodd yr aelodau eraill i swper. Ac roedd y swper yn digwydd o flaen, fel y dwedais i, y cymun ei hun. Ond be oedd yn digwydd, mae'n amlwg oedd bod yr rhai oedd yn gallu cyrraedd yn gynnar yn bwyta'r swper ac yn yfed y diod i gyd cyn i'r gweddill allu cyrraedd. Yr rhai mwy cyffredin efallai, mae rhai mwy tlawd, hyd yn oed caethweision oedd hefyd yn aelodau o'r eglwys fore. Roedd yna rychwant cymdeithasol yn doedd, yn amlwg, yn feistriaid ac yn weision ac yn gaethweision, tlawd a chyfoethog, i gyd yn aelodau o'r eglwys yng Nghorinth. Ond mae hyn yn sicr eto yn dwysau yr rhaniadau. Yr rhaniadau cymdeithasol y tro hwn rhyngddynt a'i gilydd. Mae un yn rhuthro i gymryd i swper ei hun, meddai, ac mae eisiau bwyd ar un, ac un arall yn feddw. Ond nid oes gennych 2 i fwyta ac yfed ynddynt. Neu ydych yn myned i'r mygu, eglwys Dduw, a pheri cywilydd i'r rhai sydd heb ddim. Beth a ddyweda wrthych? A tydi i ddifarniad arnyn nhw
ddim yn un da o gwbl, nacdi, i'r gwrthwyneb. Tydy o ddim yn arbed i eiriau. A wyf yn eich canmol yn hyn o beth, nid wyf yn eich canmol. Os i dweud ti, ynddo? A mae'r apostol, siwr o fod, yn gwbl gywir yn yr hyn mae'n ei ddweud. Mae'r sefyllfa yn atgoffa i o un o chwedlau Esop. Pan oedden ni'n blant, oedden ni'n fwy cyfarwydd a chwedlau Esop yn doedden ni. Ac yn y chwedl hon, mae Asyn gwyllt a llew yn bartneriaid yn yr helfa. Mae'r llew, wrth gwrs, yn hyfrydu yn ei nerth. Ac mae'r asyn, wrth gwrs, yn ymhyfrydu yn ei allu i redeg yn gyflym. Ac maen nhw'n llwyddo yn yr helfa i ladd nifer fawr o anifeiliaid. Ac yna fe ddaw yn amser i rannu'r ysbail. A'r llew, wrth gwrs, fel brenin y goedwig sydd yn penderfynu sut y mae i'r rhannu yr ysbail. Fe rannw ni'r ysbail, medda fo, yn 2 rhan. Nawr, medda fo, fydda i fy hun yn cymryd yr rhan gyntaf, a mae fi yw'r brenin. Ac yna dwi'n mynd i gymryd yr 2 rhan hefyd, medda fo. Oherwydd rydw i'n bartner a thi yr asyn ar safle gyfartal. Ac yn belled am mae'r drydydd rhan yn y cwestiwn, mi fydda'n well i ti yr asyn i heglu hi, neu fyddi di'n dod i ddiwedd anffodus iawn. A maen nhw'n dweud i mi mai dyna ydy gwraidd yr ymadrodd the lion's share, y llew yn cymryd y cyfan iddo fo ei hun. Wel, mae'n atgoffa fi, fel y dwedais i, o'r hyn oedd yn digwydd gyda'r haniadau yma yn yr Eglwys yng Nghorins. Nawr, pa mor berthnasol ydy geiriau y testun y bore yma? I'r sefyllfa yr oedd Paul yn ei ganfod, gen belled ag yr oedd aelodau yr Eglwys yng Nghorins yn y cwestiwn, wrth i nhw ymgynnull i gofio am farwolaeth Iesu a'i ddioddefaint ar y groes. Mae'r adroddiad yma yn un moel iawn, yn tydi? Pan da chi'n meddwl am yr amgylchiadau gwreiddiol, pan oedd Iesu yn ymgynnull gyda'i ddisgyblion, does na ddim sôn am yr heliw o'r digwyddiadau hynny, yr ydyn ni'n arfer i cysylltu nhw ar y groes yn yr adroddiad hwn. Does dim sôn am Judas, a frydychodd Iesu. Dim sôn am y disgyblion eraill, oedd hefyd o gwmpas y bwrdd. Mae'r cyfan yn hwylio sylw ar Iesu ei hun ac arnoch chi. Yntyn ni? Arnoch chi. Dyna'r peth canolog, gwela i, yn yr adroddiad yma. Hwn yw fy nghorff sydd ar eich mwyn chwi. Da chi'n gweld rhywbeth ar goll yn y testun y bore yma? Wel, mae siŵr eich bo chi. Pan da chi fel fi yn cofio, fel da ni'n dweud, o'r hen gyfeithiad. Gyfeithiad William Morgan, neu gyfeithiad 1620, a bod yn fwy cywir. Wedi adolygiad John Davies Mallwyd ac eraill ohono. Hwn yw fy nghorff a dorir, ynddo?
Mae yna'r angymeriad yma, yn adjective yma. Mae yna participle yma. Adorir eich mwyn chwi. Dyna'r hen gyfeithiad. Ond yma chi wers fach mewn berniadaeth destunol. Y maes dwi wedi bod yn canolbwyntio arno fo fel mae'n digwydd yn fy henaint yn ystod y blynyddoedd diwethaf. Cymharu'r hen a'r newydd. Yn y llawysgrifau gorau sydd y tu ôl i'n cyfeithiadau newydd ni fel y Beibl Cymraeg newydd, does dim yr hangymeriad. Does dim gair yn dweud adorir eich mwyn chwi. Roedd na llawysgrifau eraill yn dweud adorir yn ddarnau bach neu aroddir eich mwyn chwi. Na, tydi'r heina ddim yn y llawysgrifau gorau sydd ganddo ni bellach. Dim ond yn foel eich mwyn chwi. Ar hwnna, mae'r sylw yng ngeiriau Iesu yn ôl y wyddor ora sydd ganddo ni heddiw. Mae hyn atgoffa fi o emyn mawr Charles Wesley, Amazing Grace, Amazing Love. A chyfeithiad ardderchog E.H. Griffiths, Wesley arall, ohono. Ai gwir gair fod elwi mi. Salwch. Mae'n bersonol iawn, dydy. Goffa ni o John Elias hefyd, wrth gwrs. Ai am fy meia i, dioddefo Iesu fawr. Ai gwir gair fod elwi mi yn aberth Crist a'i werthfawr loes. A gollodd ef i waed yn llu dros un a'i gyrodd ef i'w groes. Rhyfedd o ras, pa fodd fy niw, y biost farw i mi gael byw. A da ni'n gwybod yn iawn pwy yw'r chwi yma, yn tydan ni, fel yn ni dweud. Eich mwyn chwi, mwyn ie, holl aelodau Eglwys Corinth, 2000 o flynyddoedd yn ôl yn y lle cyntaf. Yr rhai oedd yn cambahafio yn ogystal a'r rhai oedd yn weddus yn ei hymarweddiad yn y cymyn yng Nghorinth. Eich mwyn chwi. Ac yn yr un modd, wrth gwrs, yn mwyn ni, 2000 o flynyddoedd yn ôl. Mae Iesu yn pwysleisio, mae Paul yn pwysleisio yma bod Iesu am adeiladu cymdeithas o gwmpas ei gorff, o gwmpas ei ddioddeffaint ac o gwmpas ei atgyfodiad. Ac mae'r thema yma gan yr apostol ym mhenodau ola ei lythyr cyntaf at y Corinthiaid. Yn y benod blaenorol mae'n dweud, gan mae un yw'r bara, yr ydym ni a ni'n ein llawer yn un corff, oherwydd rydym i gyd yn cyfrannogi o'r un bara. Un corff yw'r eglwys. Ac yn y benod sydd yn dilyn, y 12fed benod o'i lythyr, da chi'n cofio bod o'n sôn am yr eglwys fel corff. Corff Crist. A phob un aelod yn gwbl hanfodol i ffyniant ac i ddyfodol y corff. Mae'r aelodau hynny o'r corff, meddai, sy'n ymddangos yn wanaf yn angenrheidiol. A'r rhai sydd leiaf i parch yn ein tîm ni, rydym yn amgylchu rheini a pharch neilldiol, ac mae ein haelodau anweddaidd yn cael gweddisder neilldiol. Ond nid oes ar ein haelodau gweddus angen hynny. Gosododd Duw y corff wrth ei gilydd, gan roi parchusrwydd neilldiol i'r aelod oedd heb ddim parch, rhag bod ymraniad yn y corff,
ac mwyn i'r holl aelodau gymryd yr un gofal dros ei gilydd. Os bydd un aelod yn dioddef, y mae pob aelod yn cyd dioddef. Neu os bydd un aelod yn cael ei anrhyddeddu, y mae pob aelod yn cyd lawenhau. Ie, mae pob aelod o'r corff yn gwbl hanfodol bwysig ac yn werthfawr yng ngolwg Duw. Ac mae Crist, a da ni'n pwysleisio hynny naturiol yn y cymyn wrth gwrs, y mae Crist wedi marw dros bawb yn ddiwahân. Mae pob bygythiad i undeb yr Eglwys Gristnogol yn fygythiad ac yn ymosodiad ar Grist ei hun, ar gorff Crist. Mae pob ymosodiad ar aelod unigol o'r Eglwys yn ymosodiad ar Grist ei hun. Mae pob aelod i'w uniaethu ei hun a Christ ei hun. Dyma'r brawd, medda Paul. Dyma'r brawd neu'r chwaer y mae Crist wedi marw drosto neu drosti hi. Dyna bwysleisio gwerth pob un sy'n dod ynghyd at fwrdd yr arglwydd. Gwnewch hyn, ie. Cof amdanaf. Hwn yw fy nghorff sydd ar eich mwyn chwi, pob un ohono ni. Ac fel o'n i'n dweud wrth ddarllen y benod, mae yna un man lle dwi yn digwydd anghytuno ar cyfeithiad newydd. Lle mae o'n dweud arhoswch am eich gilydd. Dwi ddim yn rhy hoff o'r cyfeithiad yna. Pan fyddwch yn ymgynnull i bwyta arhoswch am eich gilydd. Felly gen i gyfieithu, a mae'n gwbl derbyniol gen i yn y Groeg i gyfieithu derbyniwch eich gilydd, rhannwch gyda'ch gilydd. Mwyn i enw. Amen. Dwi'n i droi at yr emyn yna y ddyfynus i ohono ychydig funuda yn ôl, a chanu tair pennill yn unig, 1, 3 a 5, sgolwch o dda. Emyn Charles Wesley a chyfeithiad i Edge Griffiths, a'i gwir y gair, fod elw i mi yn aberth Crist, a'i werthfawr loes. 5, 3, 9, penillion 1, 3 a 5. Diolch yn fawr.
Hwn yw bwrdd yr arglwydd, yn agored i bawb sy'n caru Iesu Grist yn ddidwyll ac yn ei broffesu ef yn arglwydd agored. Mae'r arglwydd Iesu yn ein gwahodd i rannu yn ei wledd. A dewrhau o'r dwyrain a'r gorllewin ac o'r gogledd a'r de a chymryd ei lle yn y wledd yn heyrnas Dduw. A does dim angen i ni ail ddarllen, nag oes. Eiriau traddodiadol oedd yr Apostol Paul. Traddodiad ar dderbyniol yn yr Eglwys bore am sefydlu swper. Felly, gan ni y bore yma, yn efelychu esiampl ein harglwydd Iesu Grist mewn gair ac mewn gweithred. Gawn ni cydweddio. Derbyn eto arglwydd ein diolch am yr hyn a gyflawn o'r Iesu adeg y groglith a'r Pasg. Ac am yr addewid i fod o eto gyda ni wrth i ni rannu'r bara y bore yma. Gyfed gyda'n gilydd o'r gwir. Dithia yr elfennau hyn, cynnyrch y ddeiar lladdio'r di yn ydynt, eto rwy ti yn gallu gwneud ohonynt rhywbeth am genach. Y bara yn dod yn bara'r bywyd, a ffrwyth y wynwyfen, y gwyn, yn ein di sychedu ni yn dragwyddol. Diolch i ti arglwydd am dy bendith ar bob cyfarfyddiad fel hyn. A byddai ni fod yn deilwng o'r bendith. O'r ysbrydoliaeth ar erbeniwr drwy gyfrwng y sacrament sanctaidd hwn. Na ddau arglwydd bob anheilyngdod sydd yno. Ma ddau gwendid yn ffydd yn aml. A dyro fwy o'n erth i ni drwy ysbryd glân. Gredyn angerddol yn yr hyn y mae'r Efengyl yn ei gyhoeddi. Yn arbennig yn ei gyhoeddi drwy ein harglwydd am Duw, yr arglwydd Iesu Grist ei hunan. Weithiau ni fel eglwys ac fel eglwysydd. Byddwn ni eto yn deimlo at bresenoldeb drwy'r Crist a'i ysbryd yno yn barhaus. Ond o'n gweddi yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Fe gofion felly i'r arglwydd Iesu yn os y bydychwyd ef yn rhyw bara. Ac wedi diolch amdano, ei torodd, a'i rannu i'w ddisgyblion. Mae eto yn ei rannu i ni y bore yma. Wnewch hyn medda fo i goffau amdano. Hwn yw fy nghorff sydd ar eich bwyn chwi, ein bwyn di. Rhenir y gwyn ac yna fyddwn ni'n cyd yfed o'r cwpan. Ac yna wedi y swperi, fe gymyrodd Iesu'r cwpan a dweud,
Y cwpan hwn yw cyfamod newydd yn y waed. Gwnewch chyn y cynnifer gwaith bynnag yr yfoch eto i gofio amdanaf. Ro'n i yn awr i dyfed o'r cwpan. Iesu o'n Duw, sy'n garhal sy'n. Iesu sy'n dwy'n ein pechodau, sy'n garhal sy'n. Iesu a chawdwr y byd, rhoi ni dy dangnefedd. Amen. Ni gan i'r emyn 631. 631. Mewn cof o Thabert, welen ni o Iesu'n cyd-nesau, i'r teulu ydym yn o ti, isgaru a swynhau. Ewch mewn tangnefedd i garu a gwasanaethu'r arglwydd, a bendith Duw yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân, a fydd o gyda ni oll yn awr ac yn oes oesoedd. Amen.